Hlasa rum lo lam hi. Dothlennak nan ma ser mi ti chama te kha si ko nan ma le bia hal hi tam deuh seh law ka duh deuh ngai ko ke cu. Point tete in caan zong kan Atu lak hi tuk sual. live kan van thlah cang la. Hmm. Eh, hla hla van chuah lai la cu hnu ahcun caan kan van thok te lai mu. Ai lo ai lo ai lo kha. Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thin tur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga nang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng team le Tuzaan ah hika hmunhma a rak ṭhumi hna hi Reverend Doctor Tawk Bawi, TABC GS a si. Cun hika Pu Kio Luai a si. Hlanlio chan ah kan miphun dothlennak ah hriam a rak tlaimi kan pa, kan pu pakhat a rak si. Atu bantuk caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawh caah Pathian a min kan thangṭhat. Tuzaan a rak kan zohtu mipi vialte lunglawm tein kan in don hna. Ram le miphun ca nunnak a pemi upatnak kan pek hna. Hliamtuar, thongtla le harsatnak a tongmi vialte kan miphun dihlak nih kan in philh hna lo i Pathian nih sinah thlacamnak an siseh, kan ngaihchiah chawva kan neihchun kan ti khawh tawk an siseh nihin ni tiang kan in dirkamh hna nan tha chia hlah u. Ram chungah raldohnak a tuah cuahmahmi, ral a tu cuahmahmi kan ralkap pasalṭha, nusalṭha hna upatnak kan in pek hna. Tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi vaurawng phei share tuah dingin kan in nawl tawnmi hna ka van nolh ṭhan. Share rak tuah u law mi tampi nih tuzaan ah kan pale pahnih nih bia an kan ruahmi mi tampi nih an theih khawhnak hnga ding caah share tuah in rak kan bawm ve cio u. Tu bantukin caanṭha caan sunglawi kan hmuhmi kan miphun dothlennak caah kan hman khawh caah kan i lawm. Kan caan thawknak caah hika hin Pu Kio Luai nih thla a kan campiak lai i cucun kan caan kan hun thawk lai. A kan dawtu kan Pa kan Pathian, miphun a dawt i ram zong a dawtu kan Pa, a hmasa bik kan min thangṭhat si ko seh. Amen. A rali a rari laimi chan chung vialte zong ah hin na dawtmi ram le miphun nih hin nangmah na kan dawt tluk kan i theih khawh lo zong ah caan le ni a kal chungmi ah hin nangmah tu nih hin na dawtnak na zawn na kan ruahnak le na kan thimnak le Bawipa na kan kawlnak vialte a thar in na miphun sin hngalhter ṭhan i hmailei kan kal rih laimi kan ba rihmi caan chung vialte zong ah hin kan hmailei ah nangmah na kan dirkamh i lam a kan hruaitu nangmah si in kan ram le miphun a herhmi tlamtlinnak vialte zong na kut cung um bantuk tein miphun le ram na kan siaherhnak bia le hla nunnak le Bawipa miphun le ram ca na kan chiat-pe thluachuah zong a tlamtlin hlan lo chung vialte lamhruaitu le miphun a kan dirkamtu na si ding le a zungzal na rak kan dawt cangmi le hmailei na kan hruai na kan dawt rih laimi vialte le miphun le ram zong vawlei cung mi hmuh in nangmah thluachuah na parter lai ca zong ah hin lawmnak tampi nei buin kan Bawi Messiah min sinah thla kan cam ka Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm. Pu Kio Loi. Tuzan hi caan sunglawi ngai a si. Hi atu bantukin Pu Kio Luai le Reverend Dr. Tawk Bawi tuzan ah hmunkhat theng ah an i tong kho i kan pale taktak pahnih dirhmun an si. Hika Reverend Tawk Bawi hi Reverend Dr. Tawk Bawi hi ahopaoh nih kan theihmi a si. TABC GS a ṭuan lio cuahmah a si. Amah caan chungah Thantlang khua atu bantukin khi dirhmun kan hon phak tikah atu hi amah zong a chungkhar he ralzaam dirhmun in a um cuahmah mi a si tikah kan mipi sinah hin chim ding tampi, rel ding tampi a nei lai. A biapimi, a herhmi tampi chim ding rel ding a neih lai caah a biapi bikin tuzaan ah vaurawng phei share tuah ding kha ka van nolh ṭhan. Rak kan tuahpiak ko ti kha ka van nawl ṭhan. Asiahcun tuzaan hi Pu Kio Luai hmurka kan van ngai hmasa lai i cu hnu ah cun hika Reverend Dr. Tawk Bawi kan sawm lai i cu hnu ah biahalnak le bialehnak tete kha tuah khawh kan hon i zuam te lai. Tuzaan kong he pehtlai in a rak zohtu mizapi nih biahalnak tete tuah nan duhmi um si ahcun comment ah rak ṭial u law cucu a si khawh chungin halpiak khawh kan rak in zuam hna lai. Halawk a tlak tiah kan ruahmi, a ṭha tiah kan ruahmi cin kha halpiak khawh kan rak in zuam hna lai ti kha mizapi nan sinah van chim ta ka duhmi si. Atu bantuk tu zarh chung hi a tlangpi in kan mizaw ral ruangah hliam a tuarmi Raldohnak ah hliam a tuarmi hna zohkhenhnak caah tlang kan au i nifatin, zarh fatin, thla fatin in dollar a thongthong in a dih a heumi a si. Delhi ah center pahnih atu lio ah mizaw pahra leng an um i Aizawl ah atu lio ah mizaw pakul leng an um. Hliamtuarmi hi nihin ni tiang dirhmun zoh tikah zahnih le zahnih leng zohkhenh cangmi an si i Delhi a phan cangmi hi minung 85 an si cang i cu chungah cun kut hnih, ke hnih, mit hnih ti bantukin tuahpiakmi zohkhenhmi hi an si. Hi vialte vaurawng nih kan kan miphun ca ral a domi hliamtuarmi hna zohkhenhnak caah chaw le va kan hmanmi vialte zohkhenhnak ca i a dihmi phaisa vialte hi vaurawng ah mizapi nih midang mi, mi kut zaanghlei cawi in chawva nan rak pek i cucu miphun le ram caah hawi hlei in nan rak rian rian nan rak ṭuannak thawngin nihin ni kan miphun dothlennak ral kan dohnak thok in nihin ni tiang hi chambaunak um tuk loin nihin ni tiang cu Chin miphun kan ralkap lawng si loin ralhrang a domi Sikain Time Pekhu Time hrawnghrang i PDF vialte hna zong hliam a tuarmi khi hmun ah zohkhenh an si ti kha aho paoh nih nan theih cangmi a si. Mizapi zaanghlei cawi in kut a samhmi nan dihlak cungah kan i lawm i hi rian hi Pathian fialmi rian kan ṭuan tiin i ruat u ti kha kan chim lengmang mi si. A bikin Khrihfabu tete mission department le nubu thlacam bu ti bantuk tete nih nan kut nan rak samhmi le Khrihfabu nih zawnruahnak he nan kut nan rak samhmi cungah kan i lawm taktak ti kha hon nolh ka duh i tuzan zongah kut a samh khomi paoh nih kan miphun kan ralkap hna nusal ṭha pasal ṭha hna hliamtuarmi zohkhenhnak caah an kutke bunhnak caah an mit bunhnak caah an nakhaw nih a theih ti lomi an theih khawh ṭhan nakhnga ding remhnak caah nan chawva kut rak samh ṭhan u ti kha ka van chim ta duhmi a si. Tampi ka lawm. Asiahcun Pu Kio Luai biachim dingin caan kan van pek hmasa lai. Nangmah caan siseh upatnak kan in pek. Si si. Ka lawm, ka lawm tuk. Uh, dothlennak kong ah hi tlawmpal te chim ka duhmi cu atu mipa nih hin ram kan vak tikah cun kan vahnak hi ram chuak ram vak sawsawh khi si loin kan vahnak ding khi a ram le kan vak hnawhmi hna khi tuak hmasa si tawn. Sahrang ma kan bawh lai, ngalhriang ma vom maw, sialva ma kan va riah ma kan ṭhut lai. Khi hna khi tuah hnu ah khin kan hriamnam le kan i tuah kan meithal le zenthong hna i ken ding khi tuak thiam tuak thiam a si. Mah caah cun ram kan vak tikah hi Ang le vate pelnak, sahrang kahnak, sapi kahnak ti bantuk zenthong hna a dang bantuk tein dothlennak kan tuah tikah hin pakhatnak ah kanmah dirhmun Kawlhawl a kan i hlan ah kanmah bioha lawng hngal in kan dohmi bioha khi hngal chih lo ahcun hlawhchamnak fawi si ka hmuh ning. Mah ca cun dothlennak kan tuah ti ahcun kan dohmi hi zeidah si? Kanmah ta zeidah kan si? Kan dohmi do kan duhmi target khi kan dohmi target khi hngalh hmasa. Kanmah lawng i hngalh lo i kan dohmi ral target khi hngalh fiang a hau tiin ka ruah ning ka zumh ning si pakhat. Pahnihnak ah cu kan dohmi hi kan hngalh ahcun kan target hi a dohnak hriam hi kan thei lai. Cucaah tu ah hin mi tampi cu dothlennak kan tuah tikah Chin miphun nih dothlennak min hi tampi kan nei cang. Kei ka thei tawk hmanh ah hin a hmasa bik ah Chin Defense Army a rak um, Chin Liberation Army, Chin Independent a rak um, Army a rak um. Cu atu ahcun kanmah hna chan hnu ah hmanh ah Chin Independent Front a um, Chin National Front a um, uh, CNA um, CIA um. Cu atu zong hi a hnu cem ahcun Pathian nih mipi mino pawl hna uh, lungtho tein a caan ṭha lio ah donak ah dothlennak ah a lungthawh lomi zong caan a za cang ti tiah kan Laimi mino pawl hna hi minung nih aumi si ti lo Pathian nih caan caan nih a a ṭhangh hna i kan Laimi mino vialte cu tu ah hin ruah lo pi ah an An ramvaknak meithal le an zenthong hna kun hna cu ramvahnak hman ti lo ah dothlennak ah an i let i lakha ei lo sawm lo bak i ti an i mer tikah cun Pathian nih can a tling a ti caah a hnu cem ah tu hin CDF timi hi kan Lai miphun lak in a ra ti kei ka hmuh ning bak si ko ka pom ning zong si ka zumh ning zong si. Cucaah atu hi CDF kan Lai miphun hi kawh lo i khai ralkap tlak ding hmanh ah a huam lomi hna atu ai can a zai Pathian nih minu nih kawhmi le ṭhanghmi si ti lo Pathian nih hin can a hnu bik cem ah a ṭhanghmi hna kan mino pawl CDF hi ka hmuh ning si a hnu cem ah ṭhang cang hna atu ah hin hi a ṭhang hna hnu ah hin cun a ṭhang ding khan um ti lo. Cucaah hnu cem ah hin kan no pawl hna an ram vahnak pi he ruah lo piin zei target zong thei lo a zei i anmah ruahnak thinlung i tuaktannak zong um lem loin caan nih a ṭhangmi hna pawl hi a hnu cem ah Pathian nih miphun luatnak ding caah kan duhmi tlamtlingternak ding caah Pathian nih a ṭhangmi hna ti hi ka zumh bak in si ko. Cucaah cun hi hna hi A biapi ngai ahcun dothlen a herh ti Pathian nih a ṭhang hna tikah target hi biatak tein hmuhter. Hruaitu hna nih hin target hna hi an thiang ding in kan hmuhter hna lo ahcun ka a thiam lawng a puak lawng a ring lawng hi a za ti lo i a target kha khen hau. Khen lo i kan ngan sual ding ngan sual tawnmi hi meithal sa hna kan pel i ahohmanh ngan ding sa he kan kah bal lo. Khen ding kah si. Cu khen ding ahcun meithal kah thiam kha hau cang. Cun kan kah duhmi sa kha fiang te hmuh hau. A pel zong pel thiam a hau. Cucaah kan kah cangmi cu khen ding hrim kah kha si ko hi. Vanchiat ah cu khen ding kah hman hi ngan lengmang si. Mah caah cun a target hi fiang tein hmuh khawhnak ding caah kan mino pawl hna timhtuahnak nei lo bakin cun ramkhel kong hna nanganzi kong hna theihthiam lo bakin miphun le ram caah a ra thomi hna pawl hna zong hi. Atu a hruaitu hna zong nih hin target kan theih bak ah hin kanmah lawng si loin kan ral hna bioha hi ṭha tein theih fiang a hau. Cu lo ahcun i timhnak lawng ah a tling ti lo i kanmah hna tuah i rian palik hna ralkap hna kan ṭuan lio hin thil pakhat an kan chimmi atu dothlennak a ra tikah caan a phak tikah ka lung a piang ngaimi pakhat cu Kawl nih khan ral hriamnam cu kan hriamnam zan tu le ne ku le ne ti ti an kan chimmi te atu hin ka lung ah nung ṭhan lengmang. Cucaah cun kanmah le ne lawng kanmah tinmi lawng ti ti loin kan ral i a hriamnam le a tinnak zong khi kanmah nih paih chih, theih chih, neih chih khawh a herh ngai ti hi hmasa bik cem ah cu chim ka duhmi si. Cucaah cun atu i a thomi miphun le ram ca a vung tho a hnu cem ah minung nih kawhmi le ṭhanghmi si loin Pathian nih chan nih a ram au i a ṭhangmi hna mino pawl hi. Cun mino hruaitu pawl hna vialte zong nih hin mino hna kan hruainak cungah hin nak ah Pathian hi chiah khawh si lo ti hi dothlennak ah hmasa cem bik amah cu chim ka duhmi cu si ko. Ka aw nan theithiam dik maw? Kan theih, kan theih, kan i lawm tuk. Siseh. I Pu Kio Luai tiah na min mino tampi nih a theih lawng kan rak theih i na mui hi kan hmu bal lem lo. I a hmu na mui aan hmutu hna hi nangmah pawngkam le naihniam deuh kha rak si lai i atu mino tampi nih na tuanbia tu tu cu mi tampi nih na dirhmun na sining kha kan rak theih i tuanbia bantukin mino tete nih cun i tu caan ah hika hmunhma vaurawng ah na rak ṭhu i atu bantukin bia na van kan ruah ve tikah kan i lawm taktak. A hnuah biahalnak tete kha tampi kan in neih lai nang cu tuanbia tampi a ṭialmi na si caah khan biahalnak tampi kan in neih te lai i atu cu hika hin kan upatmi Pathian rian a ṭuan cuahmahmi hika Reverend Dr. Tawk Bawi biachim ding kan sawm lai. Ka chim cang bantuk khan anih hi TABCEGS a ṭuan lio cuahmah a si. Thantlang peng vialte dirhmun le sining vialte lungrethei in a tuaktu le a khangtu a si i mi tampi dirhmun sining a theitu a si i tuzan ah hin hika hmunhma rak ṭhut ve tikah hin a siaherhmi tete zalong tein chim khawhnak caan kan van pek lai i amah caan sel upatnak kan in pek. Pathian nih na rian thiang ṭuannak chungah in hmang chin seh, tuzan zongah in hmang hram seh. Nangmah caan. Kai lawm tuk. Vaurawng Vaurawng phu nan cung zongah kai lawm. Ti bantukin caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian cung zongah kai lawm ti kha van chim hmasa ning law. Keimah hi cu hi a chim le rel hi ka thiam lo ngai ka ti kho ve lo i ruahzia tu nan ka thiam la Vaurawng hi cu voi tam nawn cu ka el ve ko nain Pu Siam nih a ka ti lengmang le mei Vaurawng hi cu vawleicung zapi ah hin biachim si ti tluk khin ka ruah le ka ṭih ngai ve ka zenh ngai. Kan thiam lomi kan thiam lomi kong hna khi kan va pur duk sual la maw ti hna khi ka phang. Thathawh tuk ah khin mu. Le atu atu tan zong ah hin na duh paoh na chim la an hei ti ko na hin keimah le keimah kai ruat lengmang ve ral kong ka ti ah hin zeimaw hi ka van keimah le keimah he practice ka van tuah ral kong ka ti ah hin ka chim thiam lo kai ma. Cu kong kha kong ka ti ah hin ka chi vei ah a dong ka dong kho peng lo le a donghnak ah cun vei ah kai thim. Ralzam ralzam lei kong hrawng si ko ne seh mi hi kan hei thei cio bu ko ah hin keimah keimah an ka herhnak hi hi cem hi si ko la ti kha kai ruat le cu kong zong ah cun a zeidang nak hmanh in atu hi nizan tihni ah San Antonio in zeithah kan in bawmh ve hna la an ti ah khin lu ah hung chuak ngai le ralzam thar pawl zeitindah Thlantlang peng ah kan ṭhut dir ti kha kan group ah dikdak tiah ka van ṭial le a hung kai thluahmah ko atu zong hi a kai thluahmah rih le cu ralzam thar kan hi hi TABC ram chungah hi ti ko seh TABC ram chungah ralzam thar zeitindah an hong um ti te kha atu data hong kai hong kai thliahmah tu zing zong hong kai thliahmah ti khan hong um. Cu ahcun zahan zan ah GTHRC Global Chin Humanitarian and Relief Committee meeting ah hong ṭhu ve an ka ti le an ka sawm le cui ka vang ṭhut ahcun vei bawmhnak hi a ṭum chin lengmang le ti si. Nihin i kan nih kan mi cu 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 hi kan si maw? Ṭha cang ṭha cang. Kan nih hmun ah cun bawmh ding kan karh le bawmtu an zor ti kha cucu nihin i kan ton cemmi hi si tiah ka ruah le zahan zan chung vialte ka ruah ah hin hi kong tal hi vawleicung zapi nih vaurawng cu an theih tiin keimah zong ka ruah ve ruangah hin van thlir ko ning ti kha ka duh le vawleicung ningpi Laimi sining van tuak ah hin nan ba tuk hringhran cang ko ti cu hopaoh kan fian mi si. Zei ruangah dah bawmhnak a ṭum ti zong cu nan baat ve cang ruangah a si ti zong kha a fiang ngaingai ko le. Sihmanhsehlaw cu lakah cun bawmh ding le zeitindah lung nih a phan lo a si ko. Le cu ahcun ka hei ruah ka hei ruah ka hei ruah chin lengmang ah hin Salm 133 hi kan ram ah hin fak chinchin in kan i sermon cio le kan kalpi cio he a herh chin lengmang ko ne he ti he ka lung ah hin a hong um ngai le mah cu a Bible cang hna cu van rel hmanh a hau ti lomi tluk ah khan ka ruah. Unau rual i rem te i khuasak ti hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh ti kha a si ko le. Cun aho zong nih an hei sermon lengmang ciomi kha a si ko la le. Sihmanhsehlaw atu atu kan chan ah hin fak chinchin in kan ruah ṭhan i kanmah le kanmah cio zong fak chinchin i kan i sermon cio zong hi a hau ko tiah ka ruah ruangah khin Salm 133 te cu ka van chuahpi ta. Unau rual i rem te khuasak ti hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh Aaron luthlu Aaron luthlung in a khabe a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia kan kamh zungzal nunnak cu ti kha Salm 133 cu kan kan bai hat tuk ciomi kha an si ko hna le unau rual i rem te khuasak ṭi zeitluk in dah a nuamh zeitluk in dah a ṭhat. Cucu a van peh ahcun Aaron luthlung i olive chiti hong tlami bantuk le Hermon tlang dap Zion tlang i a tlami Mehe Amirang zong in kan thiam thlu tuk lo. A Hebrew zong in kan thiam thlu lomi cungah an leh ning zong cu an i dang cio hna le kannih Lai Bible zong ah hin biazai a biazai tuah ning a biazai tuah dan te ṭha ngai le Hermon tlang dap Zion tlang cung i tlami Hermon tlang le Zion tlang hrawnghrang kong a theimi Israel ram hna a va tlawngmi kan tam ngai cang le Israel ram hna i a va kal lengmangmi hna nih cun zei Hermon tlang le Zion tlang cu zei a si cu nan van hmu vial ciami. Khat lei kam ah kai lunghmuih tuk ve. Harmon tlang i a vang tlami dap kha thli nih a choi le Zion tlang ah a va tla le ti pawl kha a kan chim ciammam le Zion tlang zong ka hmu bal ve lo Harmon tlang zong ka hmu bal ve lo zeitluk ai hlat zong ka thei zei bantuk si zong ka thei lo nain ka rak i lunghmuih tuk bal mi te kha van langhter he ka duh ngaingai te le atu zong ah hin a zeizei nakin kannih cu cawmmi dirhmun ah kan dir le ramdang i kakip hmunkip i Laimi chung vialte i a tlami dap hi Harmon tlang ah a tlami dap in ka tuak tawn le kannih hi cu thli nih van hran i Zion tlang hong phanmi Harmon tlang ta Zion tlang i hong phanmi bantuk khin keimah cu ka ruat le aw unau rual i rem te khuasak ṭi i daw te khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat ti a nuamh timi hi Bible caang hi kei keimah le keimah nunnak hrimhrim zong ah a thar in sermon ṭhaṭha a ka pek ṭhan ti tluk in kai ruah le vawleicung khuazakip i ummi vialte hna zong nih hi Bible hi a thar i kan thinlung chungah kan van nunter ṭhan cu a biapi ngai te tiah ka ruah ko. Le cu ahcun a hei peh ṭhanmi cu Zion tlang cungah cun thluachuahnak kan pek hna la le a ti. Le zungzal nunnak cu tiah a donghter le kannih cu zungzal nunnak kan ti mi ah khin uh, hi he thih hnu i zungzal nunnak thih ti lonak uh, ti bantuk ah khin kan lak colh peng colh ko. Mirang i van rel ah khan kan hei thiam tuk ve lem lo nain even life for evermore timi khi a hman le mah cu keimah kai leh ning ahcun uh, khi thih hnu i zungzal nunnak khi an si lem lo. Life, even life uh, forevermore. Eh, nunnak chap lengmang dingmi, nun nun peh lengmang dingmi uh, hi vawlei cung kan nun uh, nihin nihin kan nung thaizing kan nung kip kan nung hi hi kan nun ai peh lengmang mi hin keimah cu uh, kai lak ko eternal life ti te hna kha hmang lem lo na mu le cu ni cu zei khi dah hi Bible cacang pi nih hin a van chuahpi ti khi a tawinak hin van lak ko usih law unau rual i rem ṭhipṭhep te um hi zeitluk in dah a ṭhat zeitluk in dah a nuamh cucu cu uh, Olive chiti bantuk cucu a tlang Hermon tlang dap tlang tlami bantuk si le cuka hmun ah cun zei khi dah a sawh duh ti ahcun nunnak a um ti. Pathian nih Zion tlang ahcun thluachuahnak kan pek hna la zungzal nunnak cu. Hi zungzal nunnak timi hi nihin kan nun ai peh lengmang mi ai peh lengmang mi nihin ni kan nih hna kan nun cionak he unau rual i rem te khuasak ṭinak ah hin nunnak a um ti hi Salm 133 nih hin a kan chim tiah hin ka ruah ko. Nihin kan ralzaam sinak chung zongah hin vai zo tikah micheu cu caan zong a hong rau pah le zeimaw tete dawr tete hi a tuahmi tete zong kan um cio hna. Lo tete a tuahmi zong kan um cio hna le sipuayi ti ahcun a um lo le dawr le lo dawr le lo lawng cu si ko le. Hi chungah hin dawr dawr kan ralzaam vialte dawr lawng te kan tuah seh ti awk zong a ngah lo le ralzaam vialte lo lawng te seh kan thlawh ti awk zong a ngah ve lomi dirhmun khi nihin kan phakmi cu si. Kan phaknak cio ah khua nih si khawh chungin an lo an lopil zong an kan kauh piak le lo zong he a thlomi zong kan um hna. Ngaihchia ngai simi cu kan upa pakhat cu Thlantlang ah computer ṭial in paw ai cawmmi si le cu computer computer hmehnak kut cu nihin ahcun tuhmui tlaihnak ah ai cang. Ralzaam sining khi a ol lo a ol lo ning. Zung a kai ciapmap tawnmi an ke an kar hlan kha mu lo lei van hlan lo lei kar van hlan ahcun sining ah ai ai khi ai lettaling bak ai lettaling dirhmun bak ah Thlantlang kan sining he atu kan ralzaam sining he kan hong si lo. Mi zeimaw cu a ṭhat zong cu a kan ṭhathnem pah mi zong cu kan um pah men ko la sihmanhsehlaw a tam u a tam u kan sining cu mah ti cu a si. Thlantlang lio kan zaam hlan kan sining le atu i kan sining biangpian bak a simi minung tampi kan um tikah hin a har cu a har ngaingai ko. Le cu hna cu hna pawl vialte kan nunnak ding ah cun unau rual i rem ṭhipṭhep te khuasak ti cu a biapi tuk hringhran ko. Cu unau rual cu a ralzaam le ralzaam hi cu kanmah cio zong hi mi hnemh mi hnemh program hi kan nei. Counseling hei ti ko sih counseling program hna hi kan nei. Uh, hi ramdang in hi Indian ICBC te CBC USA te ti pawl zong nih khan kanmah zong cu heh an kan bawmh ve. Kanmah zong cu kan kan thiam tawk kan ti khawh tawk zong khin kan vai i chok ve ko, kan va ti ve ko. Na a phi taktak khi cu vei khi si ko. A zaw le zaw khi kan i hnem ko cu. A dam lo le dam lo khi he kan i thlop le voi tampi cu kan thiam lo ahhin ruahchannak hmaan lo, ruahchannak dik lo pi zong khi va kalpi tawn zong khi a um. Hi zeiti te hin dah hi tampi an um tawn ne. A zaw nih a zaw kan i thlop ahhin kan dam hi har ngai le a zawmi hi a dammi nih hin thlop hi kan hau ngaingai te. Ei awk nei lomi hi ei awk neimi nih thlop hi kan hau ngaingai te. Ei awk nei lo le ei awk nei lo kan i hmiah lengmang mi, kan i sem lengmang mi hin cun sau kal awk zong khi a ṭha lo dirhmun ah kan dir khi va si kaw. Curuangah cun Bawmh haumi le cawm haumi le zohkhenh haumi kan hung karh chin lengmang lio i a bawmtu ding kan der chin lengmang mi kan der chin lengmang mi cu uh, a thar ri kan ruah ṭhan i hi Baibal cacang zong hi kan thinlung chung cio ah a thar i kan van nunpi ṭhan i uh, Johan Johan a dal li caang 30 le ti hrawng ah khan cun lo ṭuantu facang zuntu lo ṭuantu nih a ṭuan ding ning kong Jesuh Khrih nih a chimmi te kha lung ah han um ngai le amah cucu a tuhtu hna le a ṭuantu hna zong kha hmunkhat te ah an i lawm te an i lawm la ti kha si la. Hi facang ṭuan ahcun mah mah cucu si. A tuhtu zong hi an i lawm le a ṭuantu zong hi an i lawm hi a si. Le a ṭuantu an i lawmh tikah khin a tuhtu zong khi an rak i lawm ve ti kha a langhter ngaingai le unau rual i rem te khua kan sak ṭinak ah khin kan ba tuk ti lawnglawng zong khin thil khi a kal thlu lo le nunnak peh khawh nunnak a van i peh ruangah khin a tuhtu zong hi rak i lawmh zong hi a rak si ve mi zong kha Jesuh Khrih biathup biathli siseh law te cucu ralzam kan i zohkhenhnak ding ralzam kan i dirkamhnak ding ah hin a thar in thazaang i pe ṭhan hna seh law ti hi ka duh. Cu cu rualrual cun kan kan dothlennak kong zong ah hin mu uh, hi unau rual i remte khuasak ṭi a biapi ngai rua ti kha ka ruah ṭhan ve nain hi kong cu kan thiam lo. Nihin online i kaimi rel ahcun thachia za thachia za hi a tam tuk le Chinland Council kan van ti zong ah khoika khoika cu group kha group te lung hi a mit a mit bak ko. Kan nih TABC zong hi kan ruat ve. Keimah cu GS ka va ṭuan lio cu si kaw a zei khom si ah budget kan suai zong ah hin a hram a thawktu hrawng cu kan hei si nak hin Chinland Council zong hi an van dirh le zei khom si ah cu a dirhka mi te cu tang tangka zong an nei la lo admin zong an nei la admin hrang zong an nei la lo le kan budget chung han zeizat te tal kan chuahpi kho ve hna maw Chinland Council zong hi welcome tuahnak ah kan hei ti le kan hei nei lo bu cio ah amin men ting 50 hrawng tal kan pe kho ve hnga maw budget suai pawl zong kha kha rak ruat ve hnik law kan hei ti ah khin anmah zong khan tha rak tho tuk ve le budget committee zong nih an than an van than an van than le ting a za tiang TABC zong nih kut tlaihnak ah ting a za tiang zong khi kan hei chuah khawh ve cu kan neih tuk zong si lo. Zei hnak hmanh in Welcome kan welcome le kan a lungrual tein hi unau rual i rem tein khuasak ti hi zeitluk in dah a nuamh timi hi hong kan kalpi kho ve lo ti khi kanmah zong nih khin kan duh ngai ve le cu zong ah cun donnak ah ting a za te cu kan hi kuttlaihnak ah TABC zong hin kan tuah khawh ve. Le vialte zoh zong ah hin a zei khom si ah a thar te cu dawhawh kan si. Atu ah hin kan ni umnak le bang hna cu pengtu zong he kan nei ti lo le CDF nih hin an ti khawh tawk he an hei kan hruai le khuabawi nih an hei kan hruai le mah um kan hei um ko le zeitluk in dah a free timi hi cu a nuam a nuam taktak khi cu a si ve ei awk din awk hi zeimaw chambau mi hi kan va tam le a si hiti kan ṭhut dir ning hna ahcun a nuam ngaingai ko le Cu ahcun hi atu i ka dongh biadonghnak ah van chim ka duhmi cu ka biahram thok kha a si ko. Bawmh ding le kan tam chin lengmang. Tuk ding zong hi hi an i fun ve chin lengmang. An ṭhawng ve chin lengmang. An no an va sauhnak tiang kha cu an ṭhawng ve chin lengmang le mu. Cu ruangah cun raltuknak kong zong ah siseh, i zohkhenhnak kong zong ah siseh, unau rual i rem ṭhipṭhep te i khuasak ti hi a biapi tuk ko. A bik in hei ti hei ti ko cun tangka kawl pawl vawleicung i tangka kawl pawl zong hi i rem ṭhipṭhep te i khuasak ti caan kan phan bak tiah mah cu ka ruah ko. Pakhat nih kan nih theng pakhat nih kan nih theng Ti lengmang mi zong hi a sak ti a biapi tuk ko la. Ka hmuh ning ahcun anmah hi CNA CNF an meeting zongah biachim ding ka nei lo ka ti ko bu ah an ka thiah lengmang hoi le duk tiah ka lungchuak ka chim. Cucu vei he Chinland Club le pastor pawl he kan i chawn kho rua lo vawlei cungah hin ka ti tawn le a si tak le si tak lo cu ka thei lo America ah zeitin nan si ka fiang lo cu vei Australia zeitin nan si ka thei lo dahawh sihmanhsehlaw a leng pavuan i hiti kan hei zoh ve kan hei chawnh hna tikah he nan nan kalṭi kho lo hlah maw nan cawl kho lo hlah maw ti bantuk hna khi kan kan hei ruah sawsawh mi ah a hmaan ka tinak zong pakhat hmanh si hlah kanmah hrawnghrang nih kan hei cuanh khawh tawk a si lo hlah maw cu vialte cu te zeitin hmunkhat te ah fan zong kawl ti khawhnak hmunkhat te ah rianṭuan ti khawhnak te hna hi teh ai ser duh lo maw unau rual i rem te khuasak ti hei teh a ngah maw ti zong khi i hal ve colh chih hna sih law ti khi ka duh ngai te. Cu unau rual i rem te khuasak tinak ahcun nunnak hi a um timi hi atu Salm 133 nih hin a kan a kan chimhmi hi a si ko ti kha tuzing ah hin Kannih cu zing si lo mu tuzing ah hin caan tawite van chim ve ta ning law ti kha ka van ka van i thimmi si le kai lawm tuk hringhran. Kan i lawm tuk Pastor Tok Bawi. Si atu bantukin vaurawng ṭhut hi ramchung i ummi khualtlawng lamdi ca le bang ahcun mi cheukhat ca ralrin awk ngaingai a si taktak. Asinain cu dirhmun in tuzaan ah hika na rak ṭhu i asinain tuzaan ah na chimrelmi vialte hi Pathian rianṭuantu dirhmun in kan miphun harsatnak le nan mit nih a hmuhmi, nan kut nih a tonghmi, nan pawng, nan pawngkam ah a ummi thlarau lei in nan fale cun taksa lei in thisa khat u le nau sining a theitu taktak nan si. Tuzaan ah na chimmi hi man a nei taktak. Atu na hon chim na cha cun refugee kan ti lengmang mi raldohnak ah hetchet tiah kan hon zuang i atu bantukin refugee bawmh le hlan lio i CDM, CDMer pawl dirhmun te hna zong kha atu ah hin an thawngpang zong hi a leng in kan lengter kho bak ti lo. I cucu kan dirhmun nih a phak ti lo ruangah a si men lai ti kha keimah nih cun ka hei zumhmi kha a si i i philh le i theih lo ka si loin ramleng ummi zong hi minung kan si i thachiat caan, thathat caan, thathawh caan ti bantuk te zong kan nei. Cucun hi kong na van chimmi kong he pehtlai in van chim peh deuh ka duhmi cu rian kan ṭuan cio tikah hin kan mipi hi mi tampi hi an felfai bak, an i pe bak, an pek bak ti ko si u law kan palh lai lo. A bik in kanmah Thantlang le Halkha dirhmun hin cun anmah le zawn cio ahcun an cawlcang cio ko lai ti hi kei cu ka zumh. I cucun community rian le a dang tete i an i tel khawh lo hmanh ah hin anmah chungkhar le pawngkam chungkhat hrihruai hi ram chungah miharsa le zohkhenh herhmi hi chung hnih chung thum an um viar cio lai ti hi ka zumh fawn. Cucu kanmah Halkha peng le Thantlang peng dirhmun in ka van chimmi khi si. Le khiti si tikah hetchet tiah kan hon cawl ko bu ah hin atu i na hon chimmi tu zan ah kan hon hrelhmi kan hon tlinh lomi thil hi a tampi i a hlan i kan i thawh kan i thawk ka ning bantuk tu kha cu kan si kho bak cio lo khoika hmunhma rianṭuannak poah ah i CDMR refugee zohkhenhtu committee bawl zong si hna seh biaknak lei zong siseh biaknak hmanh hi Khrihfabu hmanh hi a hlan bantuk in an kut a zaang ti lo hika hmunhma hin cucu kan dirhmun ngai si mipi zong hi kan kut a zaang kho ti lo vaurawng nih tlang kan au tikah Hi zawn ah cun a herh bak. Inn kaang lo kaang tahchunhnak ah an khua ning hna an khangh hna umnak an nei ti lo. Bawmh lo ahcun an si kho bak lo cu mu. Ven. Cu bawmhnak ca i tlang kan au hmanh ahcun a harsa bak ko cang. Thongkua hra hmuh hi kan i foih ti lo. Kan miphun lakah. Cu bantuk bawmhchanhnak hmanh ahcun khuakhat ah minung pahra hlei nga hna an thi bom an thlak hna. An inn an khangh dih. Cu hna zuan hnawh a herh tukmi hmanh cu vaurawng nih tlang kan han au tikah hin ruat hi a ruat ban bon khan rak si ko. Kan i foih lo. Le cucu kan miphun kan dirhmun kan sining si tikah ramleng ummi tete hi ramchung lei nih nan van kan uṭanhnak tete le mawh nan van kan phurhnak zawn tete zong hi um ko lai ti hi ahopaoh nih kan ruah ciami si. Amah balte cu Pathian tu nih kapkhat lei kapkhat lei in mi thinlung chuah rian a ṭuan ṭhan lai i kapkhat i a tlamtlin lo zong hin kapkhat ah hin tlamtlinnak um thotho ko lai. I thinphang le lungrethei khan cun nan um hlei lai kha cu kan zum lo i zeicah cun Pathian nih a khan ko lai timi zumhnak in a nungmi kan si caah khan atu zan na van kan ruahmi na kan chimhmi hi ramleng ummi nih ruah a thar in kan ruah ṭhan a herhmi khi cu a si bak a biapi taktak bawmh dingmi nan tam chin lengmang bawmtu minung bawmtu bawmhnak phaisa a zor chin lengmang timi cu a ralkah tuk cang va khi opposite khi khat le khat lei aa hoihmi khi kan lo cang cucaah cun ramleng ummi zong nih ṭan kan hun lak deuh taktak a hau na kan chimhmi man a nei tuk cucun ramleng ummi one CBC USA le Chinland Club te hna bia an i ruah khawh ma ruah khawh lo ti bantuk tete kong ah hin cun a zeima caan ah hin hmun khat ah meeting tuah le ceih khan hi um tawn ko nain thil hi fawi tein thil ṭha hi rak tuah khawh si rua lo. Nihin ni tiang cu thil ṭha taktak cu ahohmanh nih kan tuah khawh lo hi teh. Thil ṭhalo tuahtu cu kan i foih cio hna i a kenkip lo in kan tuah khawh nain thil ṭha taktak cu ahohmanh nih kan rak tuah khawh lo ti kha a langmi kha si. Thil ṭha tuah hi a fawi lo. Cucaah kan i zuam rih a hau ko ti kha ramleng lei dirhmun te kha a si. A zeimaw caan ah ceihkhan caan hi um tawn nain a rak si kho tawn lo caah khan thil ṭha tuah taktak hi a rak fawi lo tuk timi kha a langhnak si. Siseh, cuti a si si ahcun tuzaan hi update zong kan hon nei deuh rih lo caah khan Pu Kio hi bia kan van hal tal duak lai i Pu Van Pu Kio bia hal dingmi na timhtuahmi a um maw? A um rih lo. Atu bak cu ka lut le. A um rih lo ahcun Tuzaan ah kan pastor pa zong nih rak i timtuah ve seh law keimah nih hawi hlan ah ka van hal lai Pu Kio hi. Ah, Pu Kio pakhatnak tiah nan rak ralhrang atu i ram chung i nan rak luh lio ah khan hriamnam he nan rak lut maw? Hriamnam nan rak hriamnam he nan rak lut maw? Acozah te ko si kha lio i acozah ram chung i nan rak luh lio i acozah nan chawnhmi hna ralkap maw? Palik maw? Kha bantuk he nan i chawnh lio ah khan hriamnam apmi ti bantuk te hna kha nan rak nei maw? Cucun acozah lei nih Hakha acozah lei nih ralkap lei maw ṭhohhlangi lei maw acozah lei nih zei bantuk in dah nangmah le na mibu pawl kha na hruaimi hna minung pawl kha zohkhenhnak le tawlrelnak an rak in neih hna timi te kha a pakhatnak ah biahalnak siseh ka peh rih lai. Oh, khate kha oh van chim ta ko cu hnu kan peh rih lai. Mm. Siko siko. Khalia cu cozah le kan pekmi hna pakhat hmanh um lo. Kan luh tikah khan phu khat pawl dothlennak ah ramkhel a tuah liomi pawl kan hawile pawl kha kan pek hna. Kawl cozah sinah pakhat hmanh pekmi kan nei hna lo. Cun kan ra luh tikah khan Ralkap cozah lei tu nih kha cun zeihmanh bawmhchannak kha um lo. Keimah tu kha cu ka phan cangka tein U Khing Yun ning khan zeidah a herh bik lai tiah ka chimmi bia pahnih kan tuah khawh lo dingmi pakhat hmanh hal lo tein kan tuah khawh dingmi kan hal law miphun Chinram le miphun ca cu kan kan ti khawhmi poah kan tuan ti lai tiah ka ti lio ah hin pahnih te ka chimmi um. Khi Hakha Pi Thawng Su zeita khin ka chimmi si. Chinmi kan retheih biknak le kan har bik tawnnak pakhat cu Pawlta ruang a si. Pawlta nih hin ngakchia pingyai tiang a hrawk. Ciammai zong a hrawk. A zei paoh te hi harnak kan tong biknak cu Pawlta si ma te hi lo kho seh ka ti pakhat. Pahnihnak ah vawlei cung ah kum tlingmi paohpaoh cu ralkap ah hin an lut hmasa hrim lai, a kum khia in an lut lai timi hi a um i hika hika kong ah hin Kawl ralkap zong hi nan i tel. Hlan lio pi u ni win lio ah aa tel cang tiah kan theih tikah hi hi bantuk hi thil hi kan ram ah hman lo ding kan hrial khawh ding in ti ka chim i hi cu pahnih lawng a dang zong um ko la duhsa tein ka chim te lai ka ti chim hlan ah anmah kha an rawk ve. Cucaah cun a dang thil tampi tuah dingmi khi um lo. Mah khakha Thantlang peng Chinram ca a herh bikmi Thantlang a ral, an ral lio ah khan Tura Suiman le Thingyun le Suvei an ral lio ah khan Hall ah mipi hmai bia an chim khawh dih hnu ah khan Dr. Hmu Thang le keimah le U Ngun Hram le Mong Mong Ting kha Mah kha zung ah khan chikkhat bia ruah kan duh hna ti kan pali khan bia kan ruah i a herhmi vialte nan chim. Kannih kan thei thlu ti lo, rak kan chim u tiah ti. A herhmi te kha a cheu nih khan lampi kong hna, a cheu nih telephone setui hna, a cheu nih cun meilei hna kha an chim. Kan chimmi tete kha tam deuh khi cu pathum an chimmi kha vuanci ṭhan ah an ap dih si cang an ṭuan te ko lai a rak phan te ko lai tiah a ti hna. Keimah tu kha cu a ka hal i kei cu ka chimmi pakhat te cu mah lio ah khan hmattan zong an tin ko. Thantlang hi mah private tein lam kan i cawhmi hi Falam lei kalnak hi Thantlang i tlangzar a va chuahnak tiang ah khin chengthum le cheu hnih kan cawh cang i hi lampi khi tlawmpal te pe piak cu a lim ding si. Zeicahtiah cun Thantlang peng hi Ban tho tik zongah asiloah laising tuah duh ah inn le dum hna laising tuah duh tikah hin Falam kal lengmang hau tung khazaing zongah a lang i kal khawh ti loin Thantlang in Thlanglei kap Hakha kan phan hmasa Hakha Falam kal lengmang a lang kal khawh si ti lo. Cucaah cun a lang kal khawhnak ding ca hin khuahring tlang kan cawhmi lampi te hi rak kan limpiak u law ti hi lampi kong kha ka chim i mah kha an tuah hlan zong ah khan anmah kha an rawk hoi cang i a phi chuak zong um lo pakhat. Cucaah cun kan luh lio ah ka chimmi an pahnih lawng ka chim manh. Cun lampi kong ka chimmi zong cu mitin a tlamtling hlan deuh ah khan anmah kha an rawk cang i atu tu ah a peh thiam ding zong ti lo. Te kha chim hmasa ka duhmi si. Siseh, si nan rak luh lio ah khan hriamnam tu cu ralhrang sinah pakhat hmanh pekmi nan rak nei lo tinak kha ti kha na van kan chimh mi si. I cucu anmah lei kap in ralhrang lei nih khuasak tintuknak ah rian nan ei nan din khuasak tintuknak inn le lo nan i renhnak ti bantuk ah bawmhnak zeihmanh an rak in pe hna lo tinak ti. Si si. Oh. Luh luh sawh khan nan rak luh. Asi ahcun pakhat te cu zawn he pehtlai in pialvai in nan rak umnak hmunhma hrawnghrang kha teh hmunhma an, kha an rak in pek hna ti bantuk si an in pe hna maw? Zei bantuk in dah mah kha kha acozah he umnak hmunhma kong ah khan nan rak i chimhchawnh ning? A tawi fiangnak in. A donghnak khan Thingnu nih khan kha ram kong cu ka, ka, kan chim hnu ah khan Mah kha va si sehlaw a sia upa tar len an si cang i private hi ta zeidah kan i bawm kan bawmh khawh hna lai kan i bawm khawh hna i chim tuah a ti i a dang kha an chim cio i ve tar kan si cang i cawmtu ti fale hna rian na kan pek piak lo ti kha Dr. Bu Thang na ka chim a fapa kha pek colh ve ko. Cu Ungun Hram zong ka passport le kha ka fale USA an um dih tung i kum fatin kal hau i kum fatin te kalnak cu tuah lengmang khi har tuk ke. Cucaah passport le ka fiti a chim khi khi cu kan i saing lo ti ko khi nih. Acozah tanzung rian si. Tanzung nih an tuan te ko lai tanzung ha se tu kan i tuah piak lai ti ve ko. Cu kei kha an hnu cem ah ka hal ve i kei cu ram ka duh dum ka duh ka ti dum ka duh ka ti zei tuah na ka ti dum cu ka duh ko ti voi ni voi thum te a ka hal tikah khan kei nih khan a dum cu ka her ko inn hna cun motor he cycle chan si hna no cucaah cun dum hi ka duh cem ko dai te i dinnak ka ti zei na tuah kho lai ma ka ti ka tuan kho ko lai ka ti a donghnak ka zei ruangah dah dum hi na duh bik a ka ti ruangah kan a American tamada zong a lung thei tuk ah cun dum ah be a kal lam a din lengmang ko ti ani ma ka ram kha ka pek ko ka duhnak kha hi ta pong zong kha ka pek khuacho zong a ka pek cun thlantang zong kha a kal lai ah khan ma ka uksa pa kha chim tak i hi ram a duh tuk hi ram cu ra zoh piak lo ra pek ko tiah ma ka uksa ulu tin kha chim tak i a thai a kal kho ni ni ah khan Thantlang zong ka dum hun kan ka pek ko. A dang tu cu ka hal mi cu Hakha zong an in pek, Thantlang zong an in pek tinak ti. Pek pek Thantlang ah tita le lungkhar tlang ah khan hmun hnih te ka pek. Cun tita cun kum hnih kan um ko, inn nga hrawng kan um ko nain ke ka hal mi hrim kha mi dang he i cawl lo bakin a tlung thar mi pawl he ta te sampia khua tiin khuatlak ka duh khua ca ka duh ti a kan pek i inn nga lawng an dih khua khan kan tlung hnu ah cu chung le sin an khua cio tlung an duh tikah khan an tlung ṭhan dih i khua cu cang kho ti lo ma khan Thantlang le kha kha lut than ve kha si ko. Oh. Okay. Siseh a nuam ngai hi bantuk te na tuan bia ṭhing tete theih ding mi kha a hon um ngai ka van in hal duh ma ka hawi le non hal ve te lai. Tuzan hi a tlangpi in thaizing kip tu ah zeidah kan cang lai timi dothlennak kong nak nakin nangmah in rak cawlcanghnak tuanbia tete tu kha nangmah lei kap dirhmun ah khan cun kan van rel ṭhan ah khan a ṭha rua lai ti kha kan ruah i siseh ram chung i nan rak luh ah khan nan rak luh i minung kha vialte cawmkennak le ṭhithruainak ah khan nangmah kha a biapi bikmi cu na si ko caah khan Lawngtlai bank ṭeih kong kha chim awk a ṭha maw ṭha lo ka thei lo nain a tuanbia kha a thang tukmi si ko caah khan Lawngtlai bank ṭeihnak kong ah khan zei bantuk in dah palen le nangmah na dirhmun in kha kong ah khan nangmah ngai naa tel lo ti kha kan rak theihmi si tikah khan Asinain kha bantuk tete kha zei bantuk dirhmun in dah palin nan rak khat tluk ṭha le kha tluk rang in khan thil sual tuah man siseh law nan ti ning kha amak tuk khuaruahhar si nan rak pasal tuk le kha kha zeitin dah a cang khawh a konglam te a neh hnu a dongh tiang a tuanbia beng tlaihnak kong he khan chim awk ṭha vial van kan chim law na a ṭha lomi kha cu kan hal lo mu chim awk a ṭhami vial tiang lawng kha tuan Ka lawm tuk ka lawm tuk ka lawm tuk ka vawlei nih kha biafiang ah an theih a hau. Cucaah cun ti zong ka khule ahcun mah ka kha ka ruah tikah cun a hram khi a hram thok te ah cu ka ngaih zong chia ka lung zong fak ka thin zong hung. Sihmanhsehlaw tu te hi biadik chim can a vung phak ke tu zing na ka hal tikah hin ka lawm tuk ma kha thei ding hrim ka chim ka duh tuk mi si ko ka lawm tuk ahcun kha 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 na chim bantuk a mak zong mak ko khuaruahhar zong si ko cu har lo ding zong si fawn zeicahtiah cun khi khi kei kha CIF Chin Independent Front kha ka dir kan kan ralkap pawl kha CIA Chin Independent Army kan si mah tikah khan kei kha India ram le kha khulhun khun um khawhnak kha ka hal hna i India ram Mizoram deuh kha kan um cun kan fa kan nau le pawl CIA pawl kan ralkap pawl hna kha ramri hlan khan um mah tikah khan Hingyo le kha ca a kan pek a kan au tikah a kan aumi kha Hakha i le MI Tamhu tasin khan voi hnih tiang a kau. Ke kha Shillong le Delhi a ka um deuh. Ka um deuh tikah khan ra lut ko u, ra lut ko u, ram le miphun caah cun rian kan ṭuan ti lai tiah voi hnih tiang kha ca ka sinah ka phan. Ka phan te ka ruah i ke kha Delhi ka um lio si. Delhi ka um lio kha ka ruah i ka nau le kha bia ka ra cah hna i kha nan hriamnam kha khuachung lei ah chia rih u, nan mau kha i hlawhfa rih u. Atu tu hi cu kan nau le pawl CNA Kachin ram i an phan cang hi. Cucaah cun mah le ramri ah nan um din pakhat kha i theih sualnak, theithiam lonak um sual lai, khuachung le lu rih u. A himnak te ah nan hriamnam nan deih chun tete chia rih ko hna u, ramri khan no hnu le i tawn tak rih u tiah ka ka ti hna. Mah kan khuachung le khan ra. Voi hnihnak Hingyo sin ca a ra tikah khan aw a si ahcun remnak khi kan ve te lai kan kir hna lai i anmah ra tikah cun Chin miphun a party pahnih um hi hel pahnih Tawhlanzi pahnih um a ṭha lai lo hi a kom zong kan i kom te hna lai hmun khat zong kan ti lai kan i chawn lio si khika ramri le kal rih hlah u ka ti hna bia ka ra ca hna. Mah lio ah hin kan tlangval pawl hi khong a lu lio an si mi pasarih hrawng mah hi hi hriamchia uniform phoih kha an duh ti lo i zei ruahnak dah ka thei ve ti lo mah hi cu a dang pawl cu hriam an chia i kuli tete an ṭuan dih ko anmah upa deuh pasarih tu kha uniform phoih duh ti lo khan Bangladesh ram ah an ra zam. An tli party dang an va phuai. An min hmanh hi CA ti si Chin Army ti khan va tuah. Mah an va tuah tikah khan CA khan city mi pawl he do tang ba ha zeitin eh CA timi kha nangmah sin a rak chuakmi pawl an rak si ti. Oh CA kha kan sin kha CIA tu khan va zam i ke hriamnam le uniform hna kha ra chia ko i din ri i hlaw fa ri ko kan nau le pawl ra tlung hi ka Chin ram hi ka ti tikah ka duh lo khan an ra chuak khong song pasarih an si anmah ti kha CA ti kha an ra phuah i Chin Army ti khan anmah kha Mizo tlangval zong an i tel Khumi tlangval an i tel anmah kan nau le pawl khan CA ti kha Chin Army ti kha an ra phuah i anmah nih khan Delhi kum ka ra kan Lawngtlai bank kha an, an chuat ko ma kha an an ti kho ve ko an phaisa zong kha an zam i khe a thuk na an hlawn tak mi tampi um rua an ra lut tikah khan a rau ve ti lo ve Kalaymyo ta han hrawng hrang an um ah khan an tlai dih cawl hna i Kalaymyo thong le Mole thong hna an um i an chuan nu zong ka pahnih cu chikate an rak ka tong. Cucaah cun zeitin mah kan um lai kan palh tuk ko ee ti an chuah zong kha pakhat te fiang te mah ka kan thei ding pakhat cu Kalaymyo khan nausung bia an ca an ceih lai ah khan an lungre thei tuk cang i thong hngak mi mi pakhat kha an ra thlah ka sin ah Hakha khan ke kha Hakha ka phan cang Hakha Rungtlang ko an ca an ra ṭial mi cu Mah lio ah khan Rungtlang ah khan MI tamhu pa he khan cun bioha mu he kan pathum te kan thu bia kan i ruah bia in ka hal bia kan i ruah lio ah khan Kalaymyo an ra thlami pa kha a rak phan. Ca kha a rak ka pek tikah an khuaruahhar zei ca dah a si tiah piang te ka chim ko na. Tamu le bioha mu kha. Oh cu ti ka ti a simi nih khan hi ka ti. Bantaimi pawl kha an tlaihmi kha Indian an hal hna i kuat ding an ti hna. Cucaah an lungre thei caah an rak ka pek ko. Rak kan chanh ko an ka ti ko hi tiah ka ti. Ca kha an ṭial ni te ka rel piak ko hna. Oh, an kan kuat an kan thah ko lai. Nangmah cungah tisa kan pho cu e kan pal tuk ko e. Na hmai zong kan i hmu ngam ti lo ah mah belte cu mi ram chungah kan va thi lai cu na kan siang maw? Laimi thisen pi cu na dawt ko ti kan thei i a hnu ah cun na bia pakhat hmanh kan al ti lai lo luatnak cu nangmah kut dah um ko e rak kan kham ko lo tiah an ka ti ka ti ma kha ta bu le bia muang khan mi ko zeiti man na kham hna lai an ka ti a ka ruah ko lai ka ruah ko lai zeicahtiah kanmah Kawlram miphun Kawlram mi an si tung i khi miram ah an va thah ding ka cu ka siang ve lo ka cungah tisa phon si zongah ka siang lo e midang kut in mirang ram an va thi ka ka siang lo ka ti hna mah tikah khan e an ti ca ka ṭial ca ka ṭial i ka ca chungah hin ka ṭial ning te zeihmanh va chim hlah u mai va chim u nan cungah ka lungfak ko ka thinhung Nan tisa pho nih he fak tuk. Vawlei pumpi khi ram dangdang na ka min hna thang dih. Kio Luai nih ka Lawngtlai bang a ṭaih ti bantuk hna a thang dih tikah cu ka min chia tuk a fa tuk thi tluk ma ka fak mi si hi. Sihmanhsehlaw nan thi ding cu kan siang hna lo mi kut cu. Mah ca cun ka catial ni bak hin nan va chim lai. A hnu bik in nan biaceih ni si phan cung India nih rak kan kuai u ti an i hal fawn hna an i thah ko hna lai caah hin tha te ka tial ning te chim u ka ti ka tial. Ka ṭialmi cu atu hi Lawngtlai bah kan tlaihmi hi phaisa duh ruang a si lo ee. Mizo pawl nih Mizo tapung pawl nih Falam Chinmi kan nunnak Falam banpi nan tlaih ruangah khan Laimi cu lakha ei he pe chin ei mi zong ban phaisa chiami zong kum saupi ti le rawl loin phaisa hman awk nan kan tuah ca kan lungfak tuk i kalesa kan i chih hna. Phuba kan i kan i kan i hlam hna ti mah lawng cun an chim la kalesa chin chim ko phaisa ruang si la phaisa kan duh ruang si lo kan hman zong um lo phaisa duh ruang si lo ti ko hna u adang pakhat man chim lo ti mah ka ca khan va phan ni nau a hnu cem bi bian ceih lio ah khan a pakhat pa nih kha mah kha a va chim i mah kha cu ralbawi pawl zong Biaceihtu pawl zong an ni dih an ti. Mah khan an luat colh ko. An luat colh pahnih cu lawmhnak bia an chim i an rak in. Atu ah san kan tlaihnak um cu zeitin dah kan um lai? Atu ah cun kha na kan nangmah thong an ummi kan si ko. Zeitin dah kan ṭhut dir lai? Cu atu ah cu ralkap cu na phiu fawn cang i party cu na hrawh fawn cang i party pahnih um a ṭha lai lo tiah na hrawh cang i atu cu zeitin zeitin dah kan um cang lai? Kannih cu tuah awk ti ṭung lo an ti a si lo. Tawhlanzi hi nan nan ngol duh lo ahcun kan nau le an phan cang CNA he ṭuan ve u ka ti hna. CNA i fonh dih u, ṭuan dih u tlangval pawl cu ka ti hna. An ruah an ruah i tlawmpal te a um ah khan ah lungkhal lonak te um ruang hi ka cu kan ṭuan duh lo ti. Nan ṭuan duh lo ahcun Kachin khi KI khi kan unau an si. Kachin ah kal u KI va lut dih u ka ti. Atu KI lut ko. Naite khampat tai zong ah khan ka sin ah a kalmi pawl nak khan i tel ko khampat zong ah khan i tel ko pasari kha an kal i a cheu pahnih khi cu an um ti lo an umnak kan thei ti lo an ti khampat zong kha pahnih cu an i tel ko mah kha tlawmpal te ka chim duh me ma ruang ka ka min kha ra thang ngai ko nain keimah nih cun ka tel lo. Kanmah muci zong ka thin phan mi um lo, ramca zong kan hman mi zong fawn lo. Mah belte an nun cu ka thanh ko hna. Mah caan tiang ka chim. Ting lo miau ca ka hal than ko. Tuzan tuzan ni ka bantuk te ka van i hal mi zong cu aa ngaih awk a nuam ngaingai mi tuan bia ṭhing tuan bia ropui si cu mu. Thil hme te an rak si hna lo cu te. Thil hme te an rak si hna lo. I ralkap ka ralkap na ti lengmang tikah ralkap hi zeizat tiang dah na rak nei? Hriam hi te nan rak nei ngaingai maw? Hriam an nei lo ti hna hi an rak ti lengmang tikah aw. Pu Hrang Nawl le kei kha a caan lo deuh ma si hnga ma kha mino kha kan sawm hna na kan duh zat te minung tam kan hmu kho hna lo. Tam kan hmu kho hna lo. Kei kha cazin ahcun 300 hrawng si. Sihmanhsehlaw hriamtlai taktak khi training ralkap training kaimi khi cu 70 cuang 80 hrawng si ko. Tlawmte an si. Ve ralkap kha tam kan hmu kho lo. Ke kha cu bak ah hriamtlai taktak in ram chuakmi ramri hrawng ummi khi cu 70 hrawng lawng si ko. Tam kan nei lo. Oh. Atu bantuk hi pakhat cu maka pe ka duhmi cu atu bantuk hi ramchung ramleng ah khan bawmhnak hal khawh le ti le rawl ei le din hal khawh kha um ti lo i hi ralkap 70 tam kan ti khawh lonak zong kha a hram kan dawhnak kha hi Kawl le Kalaymyo le ka inn le lei le pe hna kha ka pa ka zuar piak ko. Phungchim i thongtla thotho bia chim tikah a hnu cemmi ka ti ka ti na zong kha Hakha phung kan chim kan chim lio ah U Hrang Nawl le keimah in kan tlaih i phungchim rua thong kan tla ruang kan ka lungfak tuk cang i bia chim zong ah miphun le ram ti cang ka thong tlak ahcun a ka ti ma kha len ha pekhin ha inn ha zuar kan uniform tete le eidin tete kha training an kai chung kha minung 70 lawng kha tuah khomi cawm khomi uniform sukter khomi 70 hrawng si. Oh. A rak an rak tlawm ṭung lo 70 uniform 70 lawng na rak hrukter khawh hna i kha lio chan i khati rak cawlcang cu siahcun kan van in hal ko lai le phundang ah vei ah kan bia halmi hi zoh khi ngaih a nuam lomi biahalnak tete zong i a lawh sual zong sile kan ngaithiam law khi theih kan hei duh tuk bia khi si na tuan bia hi tuan bia roling a ṭialtu pakhat na si caah khan si ka van in hal rih lai i nangmah hi Pathian zong nih a rak in hman ve hrim ti kha mi tampi nih zumhmi a si i na rak i thawknak kha biaknak lei in a rak i thawkmi bantuk in khan na tuanbia kan theih. Miuchiseih miphun dothlennak ram le miphun caah tiin maw na rak i thawk maw asilo sile biaknak lei in dah mah hi hi na van i thawk timi kha pakhatnak siseh khakha a tawi fiannak tein na van chim lai. A pahnihnak ka peh rih lai. Nga um rih. A pahnihnak ah tuanbia kan theihmi si caah kan palh ka palh kho. Keimah kha na theihnak lawng si kan ngakchiat deuh lio kan no deuh lio i na theihnak lawng si caah family nan dirh ning le nan cawlcangh ning tete ah khan nupi asilole innchung asilole fa ti ko si fa tampi innchungkhur kha zeizat hrawng tluk dah nan rak si i nangmah nangmah chungkhur khar in ti bantuk tete zeicah tiah cun kha bantuk i na min cu rak thang tuk cu mu kan ngakchiat lio cu si na min cu rak thang tuk tikah khan fa tampi a nei ti bantuk te hna kan rak theih le kha bantuk tein innchungkhur khar ah hin teh nan khuasak tintuk ning le innchungkhur khar hi pa zeizat dirhmun rengreng hla family na dirh ning cang kong zong kha ka van in hal chih duh. Cucu question pahnihnak. Question pathumnak cu ka pe ok cu question pahnih cu van ka let ta lo question pathumnak tu cu a hnu deuh ca kan van i chia lai oh. Ṭha tuk ṭha tuk ka lawm tuk ka lawm tuk kha. Cun bia hal ding kha cu thei nuam lo ti pawl ve hlah u. A hal ding te nan lung mi cu ka hal ko ma kha kei zong ka lawm. Zeicahtiah hi kan bia hi miphun dang theih ding si lo i Laimi cu kan theih hau. Kan i theih hau ko. Chiat dah zong ṭhan dah zong ka i theih kha ka lawm mai si. A herhmi te nan ka hal ko le. Pakhat cu kei hi a hramthok te cu Pathian thawngṭha bia chim hi kum hra hlei hi ka rak vak. Pathian bia lei ka vak hmasa mi ka si. Pathian bia lei hi ka vak i Pathian bia lei ka vak i ka vaknak i Pathian nih hin ka nunnak ah hin bia a ka hngalhter mi um. Khamnak kong hi kum 12 13 hrawng ka rak chim i mah lio ah hin Pathian nih hin zei subject bata a rak ka thlen. Khamnak kong kan chim lengmang mi hi pum pakhat le Pathian karlak i pehtlaihnak Jesuh le pumpak i pehtlaihnak a si i mah kha fiannak kha a ka pek. Cucaah cun a khamhnak lawng si lo Jesuh cu vawlei a ra tikah hin a khamhnak cu lawng si loin a pennak pe ra chi cu pen cucaah Jesuh khamtu zong si vawlei uktu pentu zong si. Cucaah cun vawlei lawm lo Bawipa ṭum le vawlei bawi si lai ti hi a pennak bia si ti kha a ka hngalhter tikah a pennak kan chim tikah hin a pennak bia cu ram le miphun a tel lo awk ṭha ti lo. Pathian nih miphun le ram a kan dawtnak hi chim lo ahcun a ngah ti lo. Kan chim tikah cun ka vung i thawk bak kha Pu Hrang Nawl kha Hakha chim ve ke kha ka chim ve tiah kan pahnih zan kha bak an kan tlaih ko. Zeicahtiah khamnak ahcun ral a nei lo, hna an hnok fawn lo, a huat thu zong tlai lo, a cozah nih an huat fawn lo. Pennak ah cun miphun le ram kan ti tikah cun ve thlarau luatnak si lo taksa le ram luatnak pi aa tel tikah cun a cozah nih an huat ruat ah mah khan kan tlai cawl i thong kan tla thong kan tla hnu ah khan U Hrang Nawl kha Hakha kha zar hnih an kan chiah i a ho tong lo khan an kan chiah tikah zeitindah an kan thlem phunphun khan mino hna nan mah pahnih thong nan tla cu an duh lo hi Laimi miphun na lungfak hi chuak ko u khamvuan cho chuak u an ti mah kha zan hnih hnu ah kan U Hrang Nawl kha khamvuan cho a tuah i a chuak ke kha Pu Hrang Nawl chuak cang khi nang chuak ve khamvuan cho tuah an ti an ti tikah khan a khamvuan cho timi cu ka palh ka tuah ti lo ti kha si cucaah ka chim i Pathian bia si tung Pathian bia a palh ka ti ngam lo khamvuan cho ka tuah kho lo ka ti sia motor kai an ka ti Kalaymyo thong le kha ka phurmi kha si cucaah Kalaymyo ah kan ni khat le zan khat an ni khat a voi hnih le man thu lai Kalaymyo chuah tlak hlah tiah khua thong ah khan an ka chiah ma ti khan le ma ka tu ni thum ka ka thu hnu ah khan a ka razami tu ve lo thlennak raldonak to hlai le kha India ram le ka kal kha ka thok mi kha si ko ma cu pakhat pahnihnak ah chungkhar kong chungkhar hi lai atu hi kan nu kan umpi lio mi hi a pathumnak si Cu a fa tampi an theihmi hi a theih fiang lomi an si lai. Tampi ngei ka duh ka neih nemmam lo tu ka fa hi pahnih lawng si. Pathum an si papa kan thi ta. Oh. Cu a fa tampi timi anmah thluachuah an ka pekmi si lai. Hi cu ka neih taktakmi cu pathum hi si. Pathum. Nu pahnih te an dam i pa te cu an kan thi tak fa pakhat ne a kan thi tak. Cun atu kan nu hi a pathumnak si. Pakhat kan neih hmasa mi hi hnaring ah kan neih mi hi Kawl le kan pem tikah hi an amah pakhat te lawng chuak a si tikah a nu le pa nih ei Kawlram kal cu kan siam lo tiah chaw khir tein an lak ṭhan. Cu fanu te cu keimah nih hin ka tlanh ṭhan i atu ah hin an pa he Kachin ram ah khor lungkhuacawr ah khuasa an sa upa cemmi. Cun papa te cu Kawl le kan phan hnu ah Falam nu te ka pa nih a ka ṭhit piak ṭhan i fa pakhat ka neih ah hin ke khat tlaih ka tong tikah cun kan nupi kha an au tu le tu te an au lengmang Kalaymyo thawng zong kha ka tong lai ti an ka tong ter duh ti lo. Zung ah Kalaymyo ralkap pawl nih kha an va lak lengmang tikah khan ei zangfak thong hna tla sual lai tiah phiatsa ka pek. Phiatsa ka pek i mah phiatsa zong hi ralkap hmuh ding te ah zeiti maw khua rak khan u ka ti. Kha kei cu nang le kei cu nuva sin dia kan cu zaangfak na si lai na bo a rawk lai cu ca cun va zong her ngei tiah phiatsa ka pek mi te kha kan va chek tikah an pahnih na phung ka chim lio a ka zulh le a va hi lungdin mi si motor mong mi Hakha le Thantlang atu hi kan sin te an ring an ve ko fa pakhat te zong nei ve cang cu ca fa hi pathum ka ne pa te ka thi tak nu pahnih an si cu kan nu tu ka um mi hi a pathum nak si cang pahnih nak hi i dawt buk te si cak lo bak tein i huatnak tel lo tein nanganzi ruang ah hin pahnih hi kan i ṭhen mi si. Atu kan nu hi pathumnak bak si. Pa hi pathum pakhat a kan thi tak. Ah, mah ka tiang cu a herh deuh cun ka hal ṭhan te lai. Okay, kan i lawm. Na tuan bia fiang put fiang put in kan van thei i kan ngakchiat lio deuh cu si kaw mi chimnak le veinak Pu Kio Luai Pu Kio Luai tapung ti phun in khan kan rak theih ning kha si tikah khan nan khuasak ning le nan cawlcangh ning kha Phunphun in a chia kan theih caan, a ṭha kan theih caan ti bantuk kan rak si. Theih nuam taktak ka rak si. Kan van peh rih lai. Rezua sakhan nan laknak kong kha a rak linsa a rak ropui taktak. Le mah kha zeitin thla nan rak lak khawh ning le nan i timhtuah ning si hriamnam tete zong cu nan neihmi bantuk tete nan chuhmi hna pawl tete maw an si ko maw zei bantuk in dah nan rak cawlcangh ning si ti kha Rezua sakhan nan lahnak kong kha van kan chim ta law tawi fiannak in. Ka lawm ka lawm ka lawm. Rezua sakhan lak ding ah hin voi kha ka thlah hna i ramri Mizoram ka thlah hna i tipi an phan ah khin hriamnam lo pui. A line hi van thik pah tawn Na kir voi khat. Oh kha na line te te kha van thik pah i van nolh pah tawn na na bia kha van theih chak mi te um. Te um ah cun nan rak chim lai. Cun voi khat sakhan lu cu an ti. Chikkhat lio ka chimmi hna cu ṭha te ka cawn hna. Si Na lo phone line ṭha pah lo e. Pathian bi Na aw ṭhik. Oh. Na aw ṭhik Oh. tuk. Oh, kha Mah ṭha ca cang lai. Van cun nolh, van nolh. Oh. Oh, oh. Hramthawk in van chim ṭhan. Oh, oh. Van chim. Oh. An ka ṭha lo ka ti khin ka au hna i ya Pathian bia ma tluk cawnpiak tingtan training nan kai lio hrimhrim ah Pathian bia cu bata zeicah nan nunpi lo kha David cu ral tuk ah a va kal. Pathian bia kha dawkaw ai ken, yan an i ken lo. Kawl lia a va kal hnu lia kha Kawl lia ralthuam kha a zoh ṭung lo. Amah kha Pathian nih a pekmi hriam he pe kal cu. Cucaah ralbawipa Kawl lia a hmuh tikah khan a ṭih ṭung lo. A thuam kha minung si lia ralthuam kha i thuam sehlaw dir hmanh dir kho ṭung lai lo. Hmanh Pathian nih teinak a ka pekmi te hi na sinah ka ra ti pe bia chim cu. Amah cu Kawl lia uniform kha a hruk fawn lo, a ralthuam zong an i lo lo, an i sing Cucaah nan ngam lo maw ka ti. Kha bia ṭhannak Pathian bia te kha an teinak kha si ko. Lak ko ralṭha te an lut hnawh hna. Cu ralkap sakhan kha cozah nam an bawm he zei te an va lut bak kha Pathian nih an lut ahcun kei zong kha chikkhat te cu khuaruahhar me ta. Sihmanh khuaruahhar kan timi Pathian kha si ko. Pathian kha khuaruahhar ci si ma ka kha ai lang ko. Atu zong ah hin khan hnu ah kha cu an ral ṭha cang. Mah ca khan tawhlanzi vialte Laimi nih Laimi thal hi a hram dawm u law tiah pa nih a kan timi hi Kalaymyo si cang caah cun Pakio hmasa bik kan ral nan doh tikah hin Laimi thal bak in nan doh lai. A cozah meithal hmang hlah u. Cun training nan kai tik zong ah hin training zong hi mi ram ah kaiter hna hlah. Kan ram kan vawlei te bak ah te ah training nan kai lai tiah ti i Pathian training ka pekmi zong kan ram chung te ah cun hmasa bik ah ralkap an kahnak hi fungkah ram an kah kha si ralkap kha Lai meithal bak in cozah meithal bak kha man tel ba an kah i Kawl ralkap khan tei ko an an ralthuam zong khan lak ko. Tua zong kha kuttum long bak te an lu hnaw i Pathian bia hmai an sa ter ahcun an hna ma chet Pathian nih hna chet na pek hna an kut ke hitter hna i an an hriam zong an i cu lo a zapi tein an lak dih ko inn zong khan duah piak dih ko meithal pakhat man ni keng lo an kut long bak kan tei ko. Oh, sakhan Fungka zong kha Kawl ralkap pawl cu Sila sakhan kha pakhat ve Lungler ralkap cu Lungler ralkap kha cu maka theih fiang ding ah pakhat chim ka duhmi cu ka nau le kha maka le khi sizung zing an kal ah khan Kawl ralkap kha fungka an ra lut i fungka ah khan zarpi ni an i pum lio ah lampi caw buai tlung ding um tiah lampi caw kha fungka khan fial hna. Zarpi ni an i pum lio ah chairman pa lawng bia chim khawh ka si an ti. Mah lio ka nau le kha fungka phu dum ah khan um. Kei kha Sangau ah ka rat long hna. Sangau ka um lio si. Ralkap pawl nih zarpi ni ah lam lamsial an fial hna i fungka pawl kanmah a pong te kan um ko zeiti kan kah hna lai maw an ra ti. Direct ka hlau. Direct ka hi mah hi a ṭha cemmi si lo. Ka khoi te cu a ṭha ko na hi nak ṭha deuh mi um. Nai ngai zi hi hmai a sa phung si. Pathian bia hmai sai le nai ngai zi a zul lai. Nai ngai zi tlamtling ah a ṭhawnnak ca a ṭawlhan zi ka hi a har mi si ka ti hna i mah kha ca mah lio te ka se ka ra chim hna duh ma khan. Ca pek hmasa u ka hlau khuachung ah ka hlau khuachung na khuachung mi nan khen hna lai. Ka hlau ca hi ka chimmi te ra ṭial u ka ti hna i ka chimmi ni te hi ka chimmi bia cu nihin ah hin zarhpi ni ah pum lo in an tuah hna i chuak u lam tuah nan timi hi Pathian bia hlah ti si. Kawlram upadi ah cun biaknak cu lua te zei biaknak paoh nan biak khawh ti si. Nihin ah biak hlah Pathian biak hlah a ti tu hi a altu nanmah ralkap nan si. Cucaah cozah upadi a altu nanmah nan si. Cucaah cun nan al ning te nan area kan i kan hna lai tiah ti ulaw ca pek hmasa hna u. Cucaah Kawlram upadi nih biaknak luat tein nan biak khawh timi Pathian bia hlah ti tu cu nanmah lila nan si caah hin kan i kah hna lai. Cucaah cun kah nan duh lo cu chuak u. A rannak chuak u ti ca pek hmasa u ti. Mah ka ca khan pek i an va pek i lungle le an kem le sakhat takung le an zam ah khan ka nau le kha ram tang i an va chawh kan hna ram ah lam ah khan an va pa i mah kha an i kah a si. An i kah tikah Pathian minung si lo mi hna cu an ral ralthum cu ṭha tuk ve te an meithal kuan khi thing hna na khi a ṭil dih an ti thing hna nih a kan khuh i kan mah zong an kan hmu thiam lo ti amak ka cia mi thing hna ka ma kan kan nau le na kai a hmun hna thi mi a cheu cu Falam sizung hna va thi kan nau le nih an kahnak prophet pa a chim i Lai meithal bakin an kah hmasa lai raldonak hmasa bik ah a timi kha khuatlang le India number one atu cu 4 point amai lio 4.8 pawl hi a chuak rih lo number one kha si number one an kahmi kha an thei lo Falam sizung ah operation tu an hlai na an chuah tikah khan meithal kuang ti hman thei lo doctor pawl nih khan bom an ruah cu American nih a pek hna ti le khan rak thei ve Pathian nih a phunphun rel tun ko cucaah cun ka ti khan ruat khan an ting zong ve zong amah lila ka kan nau le an khuaruahhar ko cucaah Kawl ralbawi pa kha a khuaruahhar ve an ti hi bantuk ral do hi um bal lo hmaisami le hmaisami kha lambak ah an i tong i meithal nih an i sawh lu long si an ti a pa in i pa ko ka nau le hi an do chung vialte ah khan hliam le tuar la kha kuti pakhat man thi le lo an um hraw lo pakhat cun pahnihnak ve Kawl ralkap kha anmah le anmah kha an i hliam an i ve sual le um thi le lo kha an tam pahnih cun ka chimmi hrimhrim ah khan Pathian bia i cawnpiak kan si caah khan kanmah kan fale an ram vaknak ah khan a tlangpi i ka cawnpiak mi hna hi keimah hrim nih khan khi Kawl he kan ramri le training ka umpi hna thla thum chung ka ra hruai hna kei bak in Kawl ramri in he ramri tiang India ramri tiang ka, ka ratpi hna. Mah tiang ah khan ke hi ka cawnpiak lengmang hna i ka ke bak in ramtang ka kalpi hna zan ha i lo in ral nan do tikah hin lampi motor lam nan zul lai lo. Cun motor a ra zong i cit hlah u. Pahnih, khua chungah nan riak lai lo. Cu rawl nan har tikah rak kan peu ti hlah u. Civil thuam tein pakhat nih lu law rawl ṭhing tein nan nei maw? Rawl te kan paw cam ti a hal te a thli tein nan hal lai. Ka ti hna. Cun khualtlawng mi, khuathlang le a rami an um zong ah cu zat kha zat i an thil i check hlah u. Keimah nih khan phiat pain ka tuah piak hna i 50 tein mah kha lapphak ti man ding na te kha ti hal tikah tin mah te phiat pain nan tuah lai te ka tuah piak hna. Pathian bia ṭih bu te kha ral an do i hliam le tuar kha an um hraw lo hrimhrim ti kha ka nau le zong kha ma cu keimah te te kham bantuk te ka chim duhmi. Cucaah rua sakhan ti zong kha an va ti hnu ah cu an ruah ṭhan tikah cu minung sinak cu keimah zong ka khuaruahhar, anmah ka a latu zong kan nau le zong khuaruahhar ko. Sihmanhsehlaw Pathian cu khuaruahhar Pathian sinak kha a tak in kan ṭuan taktak cu a lang ko. Pathian hi a khuaruah sinak kha a tak in hmuh kha si ko, bia lawng si lo ti kha tlawmpal te chim ka duh. Ah, kan i hal lengmang cu zan ka doi kan i hal lai. A dei ko si, zan khoi zong kan dei le kan chim lo zong ah kan chim lengmang lai. Zan dang ca tu ah i chiah kan hau. Tu zan ca cun kan i zat pah a hau cang i vai ah a sunglawi tuk. Na tuanbia kha nan tuanbia na tuanbia kha tampi theih tlak theih ṭha a um i khuaruahhar si. Nan raldohnak tete le nan dirhmun nan rak a sawsawh ah kan rak ruah mi tampi a thei lomi nih hin a sawsawh ah khin kio loi tapung ti sawsawh a men sawsawh biaknak lei bu sawsawh te kan rak ruah nain na van chim taktak ahcun nan cawlcangh ning le nan i timhtuah ning le nan riantuan ning a rak pical ngaingai si. E Pathian nih rak in umpi ko hna. Siseh kha takhan van i din ta rih si vai ah biaruah nuam tuk ai. E kan van i chim ta rih lai. Oh. A hnu bik tiam te mu. Atu tu cu na chim bantukin a hlan ahcun hranglo tapung keu lo tapung te an kan ti. Sihmanhsehlaw atu tu cu mah lio cu tapung si kan ṭih ngai cu. Sihmanhsehlaw tapung ti cu do kha si do thlennak kha si ko i atu ahcun midang cu ti lo kan pastor te hmanh tu zing hna bia kan ngeih tikah khan cu ṭhawnnak teinak ca cu rian an ṭuan ko ma kha tapung ti cu si ko ca cun a hlan kan ṭih tawnmi kha tu ahcun mi kip te kan i tel cang ti kha chim ka duhmi si. Kaa lawm tuk. Amen lo men lo. Ka lawm tuk ka lawm tuk ka. Ya ya la cu zan ko va kan dei ko lai. Kan ruah za tam ko nai kan i dil rih lai zan dang ah. Zan dang ca kan chia rih lai. Khavia kan van sari ko seh. Bizapi zong nih ruah zia kan thiam o. Zan dang ca kan i chia rih. Voi khat i zan khat i a dihlak kan hal ahcun zan dang a thut tikah halok um ti lo ca khan kan i chiah rih le zan khat in kan sawm rih lai i hi ukang kuaizen le kuan an rak sernak le an rak cawlcanghnak le khi an rak um thuttonak kong vialte zong tampi tam tuk hi hal ding um rih tuanbia in cun mu ta cun takham van sari seh kha asia cun update kan nei ma puvan Sawm Update pakhat. Update pakhat. Medical team caah min chim a duh lo Brisbane ummi si. Bawi hlei pa u. Mah nih cun dollar zakhat medical team ca mu kan ral hliam tuarmi hna caah kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk ee, kan i lawm tuk. Payback si. Kha cuti si ahcun hika hin Reverend Dr. Tawk Bawi kha caan kan van in pek ta lai i a donghnak lei kan kal lai caah khan nangmah nih na siaherhmi donghnak van chim ta law cu khawh cun Pu Kio kha a donghnak ah biachim kan van sawm lai i cucun Pastor nangmah nih thla na kan campiak lai i tuzaan kan program kha kan donghter te lai. Si ko. Ka nei lem ti lo vei ah Pakio nih khan kan thinlung vialte a kan lak le kanmah zong kha kan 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 rak ruah palhmi tete a ruah zia kan rak thiam lomi pawl bantuk kha tampi a van chim le a ṭha ngaingai te te keimah zong le ka fanu vapa timi kha ka tupa si ve cu ka unau si le Chungkhat lawng te kan rak si ko he. Si ko le kan i lawm tuk vei ah vawleicung pi theih in he zeizong zeizong te nan van kalpi tawn lengmang mi zan khat hmanh hrelh lo bak i nan kan hi nan kan hohak i hi thatho in nan kan tuah i cucun kan herhmi vialte i ruah khawhnak lam nan kan onhpiakmi Vaurawng hi team chung zong ah khan kan i lawm tuk ti kha siseh law pakhat le pakhat kan i dirkamh chin lengmang cio. Hi hmunkhat i rian kan ṭuanṭi khawh cio dingmi cu a biapi tuk hringhran ko tiah ka ruah le hmailei zongah Pathian tu nih lam kan hruai seh. Kan dothlennak kan dothlennak a dongh hnu ah hin bat chinchin ding zong hi a um rih hoi le hmun dang ka dang hna hi cu rawk hram ti hlah seh law ti zong khi saduh zong kan that ko. Hakha zong hi Thlantlang nih kan i bochan ngaingai mi khua zong a si ve la le cuti bantuk ṭhiamṭhiam in Laitlangpi zong hi hi thlan hi ral daih tikah Thlantlang nih kan i bochan mi lawngte Thlantlang a kan dirkamh ding lawngte khi an cun tong ve hram ti hna hlah seh law sihmanhsehlaw tong lo te hin dothlennak tu hi cu dih ve seh law ti kha mu teinak zong hi hmu sih law ti hi kan nih zong nih saduh hi kan that le khoika khoika i ummi vialte hna zong hi dirkamhnak leikam in thazaang a chuah kho viarmi kan si khawh nakhnga Pathian zong nih hi daihnak hong kan pe seh, himnak hong kan pe hram cio seh law ti kha donghnak ah kan chim ka duh. Kai lawm tuk hringhran. Ni lawm tuk. Pu Vang tuzan hmurka van neih ta na duhmi um maw? A um lem lo, um lem lo. Siseh, asiahcun thaizan hi Dr. Lian Hmung Sakhong le Dr. Hrang Hlei Hrang Zel, Dr. Sang Zel an rak si te lai. Tlawmpal ah hika Vaurawng phei ah an hmanthlak tar in kan van chim ṭhan te lai i tuzan kan biaruahnak hi a sunglawi taktak. Siahcun atu cu hikan kan pastor pa nih a donghnak thla kan campiak lai i tuzan kan caan hmannak cu kan donghter lai. A line hi a ṭha pah lo ma si ma a ṭhik pah lengmang i ti. Wale pa na van thei kho maw? A donghnak thla nangmah cam ding. Aw aw. Ka Donghnak thla kan cam atu ma cam ding. Kan dihter ko lai aw tuzan aw. Hello. Kha thla cam seh. Dawtnak velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian tuzing bantuk hi ti bantuk hin vaurawng he hna vawlei cung Laimi vialte sinah duhmi te lungummi te i ruahnak caan ṭha hna na kan pek ṭhan na kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian vaurawng team zong hi nangmah nih thluachuah lamhruai ṭhan rih law hi ti bantuk hin Bawipa Laimi pakhat le pakhat kan thinlung kan i hmuhnak zeizong kan i ceihnak bia kan i ruahnak ah hin thluachuah ṭhan hram rih ko law kan dothlennak zong ah Bawipa hi thazaang ṭhawng ngai in hmai a kan sertu zong a si zungzal khawh nakhnga vaurawng team vialte ca zong ah hin thla kan cam le an i pumpeknak zeizong vialte he sullam neihter ko ti zong ah an zaangfahnak hal in thla kan cam. Ti bantukin Bawipa kan dothlennak zong ah hin nang nih kan umpi lam kan hruai ko kan nih vialte zong he Bawipa kan Pathian nangmah duhning tein ral a do i nangmah lei ah a ṭang in ral do khomi kan siter ṭhan hram ko ti zong he na sinah bawmh hal in thla kan cam ko. Ralzaam vialte hna zong Bawipa na daihnak ṭhumthlak hram ko hna. Kan ralzaam caan zong hi Bawipa tawiter sawh hram law cuticun kan ram a daih i kanmah le kan hmun te hna lunglawm tein kan kir ṭhan cio khawh nakhnga tiang in lam kan hruai hram law Bawipa kan Pathian minung kan si kan ti khawhmi zeihmanh um lo. Nangmah sin tu kan zeizong vialte a pin. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Ni lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm. Nan dihlak cungah kan i lawm.